Karbi kur pho atum thurong. Lasi lahai ke kethan tap asai angdeng ase rat atum. Lasi, ilitum manghudun nangne. Ete nanglitum ta chinilo. Bongo Sena RSS puji alangphan ke kroikre an ke. Sita mo ta thanlo ke lapu. Ili down thurong lo achar ta sita. Ase trio ko. Oh, community kebom ta. Alangli hem asor ke ente lake community ke. Ilitum aphan Karbi Anglong ke six, ilitum la Sixth Schedule a district pu nangkoknei saban ke, te Karbi atum ke amethang alam ke do. Karbi atum ke amethang porom puthi do. Karbi atum ke emethang jutang jubat do. Karbi atum ke emethang alun barim kam, lun barim do. Lapen Karbi atum ke amethang abisar kidar do. Recho do. Pinpomar do. Habe do. Haren do. Rong abasapi do. Rong asar do, rong kive. Lasi choklim akhai pusi itum aphan Sixth Schedule nang. Bisar kidar pilo ma, Karbi atum ke kuri yang meji pangikar ta. Kalima kalang. Karbi atum ke ejang, krungjang, lijang, krungjang, hanjang. Ejang, ejang atum chepangikar ta. Neli Ronghang lo, Tisso pen ke chepangikar ta. Neli Ronghang lo, Hanse pen ke neli chepangni chepangdok ta. Neli Ronghang lo, lapen Rongpi pen ke chepangni chepangdok ta. Lake kursenem kur. Ako ilitum Karbi atum ke apena jongsi Teron pulote apiso ke Teronpi pu chetong un-e mati. Lahai ta alangli ke keklem tabaram.